Susela oko kwadluliswa lengxelo eParlamente izimemelo zokuba umongameli Cyril Ramaphosa makalahle esikhundleni ngamaqela ezopolitiko kuquka namalungu e-ANC siqhubela phambili. Kaloku lengxelo ifumanise ukuba umongameli unayo into anokuyicacisa ngokwathi kwenzeka kwifama yakhe eseLimpopo ngo-2020. Kanti ke i-SACP ithi lengxelo inkone ngamakhwiniba kuzafuneka ihlaziwe ngokutsha. The SACP respects the right of the President to take the report on review, and this will contribute towards clearing what seems to be glaring flaws in it. The call for the President to resign is premature. It is also unfortunate that this matter is now being weaponized for factional maneuvers within our movement as we approach the 55th National Conference this December. This is a matter that affects the alliance and, more importantly, the people of our country. Kaxeshanye SACP ithi zakuzamela kokuba kubekho uphando nzulu ngokwakhokelele kubhubheni kwenkokheli yabo uChris Hani. Kaloku wadutyula ngo-1993 kwikhaya lakhe eliseDon Park kwimpumarandi yeRhawuti nguYanush Uwalush. We want an inquest, a full-blown inquest. Because, by the way, we do need to remind South Africa that there were lots of things that were not followed up after the assassination of Comrade Chris. Mrs. W. Lewis had a list and addresses of leaders, including Nelson Mandela, who had to go and be killed. She wasn't called to account about that list, and Chris was on that list indeed, which means that they wanted to kill more people. SACP ithi nethemba lokuba intlanganiso ye-NEC eqhubayo ngomso ye-ANC yakuba neziphumo ezihle ngokungafaniyo neveke ephelileyo. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eRhawutini.